Wel, dyma fi'n cyrraedd yng nghapel Methel yma yn Beaufort, Blaenau Gwent. Dwi wedi clywed fod yna prosiect newydd yma, prosiect arloesol. So, fi'n mynd i ffindo mas mwy amdano fe. Wel, dwi'n eistedd mewn hen gapel ym Blaenau Gwent yn Beaufort gyda'r parchedig Owen Griffiths. So, Owen, cyn i ni fynd mlaen i esbonio beth yw'r lle yma, lle di gweud beth yw dy rôl di o fewn yr enwad? Ie, fi yw gweinidog yr henaduriaeth ar gyfer y South East Wales Presbytery yn Eglwys Bresbyteriadd Cymru. Ie, so, Owen, mae'r lle mae'n llond dillad. So, beth yw'r esboniad am bod ni'n eistedd yma gyda'r dillad yma yn gwmpas ni? Ie. Wel, gweinidogaeth yw hon sydd yn trio estyn mas i'r rheini sydd yn dioddef mewn rhyw ffordd gyda problemau ariannol. Mae dillad y dyddi yma, dillad o ansawdd dda yn costus iawn. Felly, y gweledigaeth yw bod ni'n casglu cymaint o dillad ag gallwn yma ym Beaufort a rhoi'r dillad i deuluoedd neu i unigolion sydd yn dioddef yn y ffordd yma. Yeah. Ac enw'r prosiect yma yw Gobaith, wy'n credu. So, ffordd ddechreuodd y prosiect yma? Wel, gawson ni'r gweledigaeth dros blwyddyn yn ôl i ddechrau rhywbeth fel hyn a dath yr adeilad yma yn wag. Yn anffodus, bu'r gynulleidfa yma cael rhyw 15 mis yn ôl nawr. A wedyn dath Linda Boyce, nath hi ymuno gyda ni, hi yw'r rheolwraig y gwaith yma, a hi nath adeiladu'r gwaith o'r ddechrau. So mae Linda wedi casglu y holl dillad ych chi'n gweld yma. Mae hi wedi paratoi'r gwaith mwyn i ni lawnsio yn y blwyddyn newydd. Wel, Owen, ni ar drothwy'r Nadolig, bydd y Nadolig yma gyda ni ymhen llai na bythefnos. Bydd. So, beth ti'n gweld yw prif anghenion cymdeithasol ac ysbrydol ar ardal yma? A fydd y lle yma yn helpu? Wel, mae anghenion cymdeithasol yn amlwg ardaloedd ym Blaenau Gwent. Mae tlodi yn amlwg iawn yma. Dyma un o'r ardaloedd fwy y tlawd yn Ewrop gyfan gwbl. Felly mae yna dyletswydd ar yr eglwys i cael rhyw fath o ateb am y tlodi yma. Ond mae'r ateb sydd gyda ni ddim jyst un sydd yn rhoi dillad i bobl. Dyw hynny ddim yn ateb problemau, hyd yn oed dyw ddim yn ateb problemau cymdeithasol. Dyw ddim yn ateb problemau ariannol. Ond beth arall sydd gyda ni fel eglwys yw cymuned. A mae cymuned yn ateb, un o'r atebion i'r broblem o tlodi yn ein cymdeithasau ni. Mae angen cymuned ar pobl. A dyna un o'r pethau ni'n gobeithio rhoi i bobl yn yr ardal yma. Nid jyst y dillad, ond hefyd cymuned trwy'r eglwys. Mae'r gwaith yma wedi cael ei galw Gobaith. A mae yna obaith allan ni rhoi i bobl. Mae dath Iesu mewn i'r byd mwyn rhoi gobaith i ni, y gobaith o'r byd wedi ail creu, yr ail creadigaeth. Lle dos na ddim anhafalrwydd o gwbl. A felly trwy rhoi'r dillad yma, trwy cynnig cymuned i bobl, i ni'n jyst yn pwyntio nhw tuag at y gobaith yma. A falle mewn ffordd bach hefyd yn pwyntio nhw at y gobaith ysbrydol fedrwn nhw ffindio yn Rhys Iesu ei hun.
A beth yw'r weledigaeth bydde ti'n gweud am Gobaith clothing? Ti'n gobeithio fydd mwy o glwsi neu fwy o canolfannau yn agor i fyny? Ydyn, ni'n gobeithio bydd y gwaith yma'n cyffwrdd pob rhan o De-Dwyrain Cymru yn y pen draw. So ni'n gobeithio agor canolfan yng Nghasnewydd, falle hefyd yng Nghaerdydd. Mae yna eglwysi eraill yn gwneud gweithoedd fel hyn a dyn ni ddim eisiau ymyrryd arnyn nhw, ond dyma'r gweledigaeth yw ble ni'n gweld angen y gwaith yma, dyna ble ewn ni gyda'r angen. Ond rhaid fi ddweud hefyd bod y gweledigaeth, fel o'n i'n just yn trio ddweud, really, yn mwy na just rhoi dillad i bobl, ond mewn rhyw ffordd i rhoi rhywbeth mwy. Y gweledigaeth yw i ni fel eglwys, yr Eglwys Bresbyteriadd Cymru, i fod yn grist tuag at pobl yn ein gymuned ni. So mae bobl yn mynd i fod yn gwylio ni, Owen? Gobeithio. A falle bod rhai meddwl, wel, hoffen ni gwneud rhywbeth, hoffen ni rhoi dillad falle, neu hoffen ni rhoi arian, neu hoffen ni gwirfoddoli rhywsut gyda Gobaith. So ffordd mae hwnna'n mynd i ddigwydd? Wel, bys ni'n dwlu i glywed o bobl sydd eisiau helpu mewn unrhyw ffordd. Os nhw eisiau rhoi dillad, mae yna eisiau dillad, yn enwedig dillad sydd yn addas ar gyfer oedolion ifanc a plant hefyd. Mae angen arian arni ac hefyd mae angen gwirfoddolwyr arni. Ac os unrhyw un eisiau cysylltu arni, bydd manylion yn ddangos ar diwedd y fideo yma ffordd bod ma'n gallu cysylltu gyda ni yn Gobaith Clothing. Owen, diolch i ti. Croeso. Ac fydd mwy o fanylion a gwybodaeth ar ddiwedd y ffilm hon.